ГӀалгӀайчоьнан талламхойн органаша зе долийна Сунжа кӀоштарчу хӀусамехь газ дӀа а яхна, хьахар хьожанехь еллачу кхиазхочух гӀуллакх яздо Интерфакс-Юг хьостано. Яхначу кӀиран буса Луьйчохь Троицкерчу доьзалера 14 шо долу йоӀ елла карийна. ДегӀа тӀехь ницкъ бен лараш яц, хетарехь, газ дӀа а яхна, цуьнан хьожанехь елла и йоӀ аьлла хаам бина прокуратуран пресс-гӀуллакхоша. Ткъа Дагестанерчу Дербент кӀоштара вахархо Джалилов Бедел бехке вина кхо адам дерна. 1993-чу шеран гурахь шен 14 шо долчу заманчохь йийна цо шайн эвлара нана а, йоӀ а. Цул тӀаьхьа 25 шо даьлча, маларх кхетта, шен вешин зуда йен Ӏалашо кхоллаелла цуьнан. Цунна хууш хилла кхо динчу зуламех, кест-кеста ша Ӏедаре дӀахьедийр ду олий, кхерамаш туьйсуш хилла цунна зудчо. Масийттаза дика тоьхна чевнаш йина хилла цо вешин зудчунна, оцу чевнех елла иза. Кхело набахтехь даккха 16 шо хан тоьхна Джалиловна. Иштта цунна тӀедожийна зудчун гергарчарна 240 эзар сом компенсаци ялар. Нохчийчохь полисхоша лецначул тӀаьхьа вайначу исс стагах церан гергарчарна 920 эзар евро компенсаци яла тӀедожийна Европан адамийн бакъонийн кхело Оьрсийчоьнна. Кхелан сайта тӀехь зорбане баьккхина суьдхойн сацам. 2001-чу, 2003-чу шерашкахь низамаш дохош тӀеман декхарш кхочушдечара лецначул тӀаьхьа байначийн гергарнаш бу кхеле бевлларш аьлла яздина ду хаам тӀехь. Официалехь дукха зударий хилар къобалдан деза аьлла хьехна юхахьаьржинчу Оьрсийчуьрчу бусулба динан урхаллан куьйгалхочо Гайнутдин Равила. КӀеззиг бу Оьрсийчохь бусулба боцу божарий шиъ-кхоъ зуда йоцуш. Кхузахь терзан тӀедилла деза, я 40 зудчуьнца юьстахвелар, царех цхьана а кепара жоьпалла тӀе а ца лоцуш, масех бер дӀа а тесна вахар гӀоле ду, я ши зуда цӀар тӀе а яьккхина, Далла хьалха, низамашна хьалха жоьпалла тӀе а эцна вахар тоьлу, аьллачу Гайнутдинан дешнаш далийна Интерфакс агенталло. Иштта бусулба динан урхаллан куьйгалхочо билгалдаьккхина, ша кхеташ ву Оьрсийчохь дуьненан Ӏедал лелаш хиларх а, низамаш массара а цхьатерра лардан дезаш хиларх а. Йолу Оьрсийчоьнан территори тӀехь къепе Ӏалашъярехьа а, Къуръано бохург кхочушдарехьа а ву ша, аьлла цо. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш кхин берш шуьйра бовсадаро ю шу тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.